Дөрө Степан Моҥдоев киирдэ. Дохторугар күтүөттүү сылдьар Степан Магдоев. Степан Магдоев о хода. Олох абытайдык хаҕалаата Степан Магдоев. Кинди киирээт олох күүскөллөөн эрэр. Иван Иванов да манна кыайар түгэнигэр олох сенсация оҥоруоҕа. Ахсаан түөттүөккэ биир кыайбыттара бэйэтин хамаандатыгар кыайыылаах очкону аҕала табаарыстар. Онон дьэ Байкаловтар уонна Поповтар киисэлэрэ тэбистэн түөттүөккэ буолан турар. Степан Молдоев Степан Молдоев Кэбиэр таһыгар анньан таһааран биир баалы хорунна. Республика призеры болар. Үс баалаллахтарына дьэ кыайыылаах буолаллар. Бу дьэ ыһыахтыы иһигэр оо дьэрэ Степан Магдоев дьэ ньылаан-ньылаан чуть-чуть таһаарбата. Аудатыгаһата кисе уоллар Иван Иванов тенеме олохшуу болубут. Степан Магдоев кудулатта соллаах тустуугутта тебис тэҥҥэ хапсаа сылдьар. Оо, дьэрэ Степан Магдоев бэркэ умсаанньан Улахан комбайн оҥороннор кыайан кэстилэр. Федор Кузьмич Попов совхозтара энигэн дьэ бэс төрт ахсаанынан олох кыайтаран иэннэр хитэн кэлэннэр хапсыһыыны кыайар чиэскэ тигистилэр. Федор Кузьмич Попов совхоһа. Онон дьэ биһиги Саха Республикатын бастакы геройун аатын дьэ күүскэ ааттаттылар уолаттар диэн этиэххэ наада. Дьэрэ уота бэбэҕэ махтаныаххайын таххан түргэнлүгэрдик уонна тонол кэнниттэн Ленин совхоһа уонна Майа сэлиэнньэтэ киисиэхтэрэ. Икки фавориттар хапсаллар. Онотон Майалар маннык кыайтарар түгэннэрэ күрэхтүүттэн туоруур кутталлаахтар. Онон дьэ Майа нэһилиэнньэтин олохтоохторо бэйэ уолтаргытыгар үскэ ыһытан-хаһытаан Дьэ бу совхозтарынан команднай күрэхтэһии. Көмөлөһөн биэриэххитин наада. Майа командата оны герой совхоз диэн киирдэ. Бу команда Нюргин Скрябин бар эбит. Уотар эбии тутан эҕэрдэлэһэллэр. Байкалов ветераннара олох күүстээхтэр эбит. Ханна баҕар хамаанданы Байкалов хамаандата баһыйа тутуон сөп эбит диэн бэлиэтии көрдүм. Герой совхоз бу эмиэ. Лера көбөрүгүн арыллар Ленин совхоз. Лениҥҥэ киирэллэр. Хапсайан бүппүт Ленин совхоз хамаандалар бэйэлэрин Павловскай, Ороссолуода, Хаптаҕай, Бөкө, Хата, Тыыллыма, Хаатылыма уонна Чүүйэ нэһилиэктэрэ киирэллэр. Уонна кинилэр тахсыахтара Майалар. Майа нэһилиэгэ. Онон Ленин совхоз улахан баай опыттаах хапсааччылар тураллар. Бу Майа командата. Петр Барашка бар. Уйбаан Сильвестров бэйэтин командатын таһаарда. Ленин совхоз командатын Кисиэхтэринэ бу илии тутуһан аҕырдаһаллар. Ленин совхозтара дьахтара Чомпоҕо шахталар көрөхпүт дьахтар киси оҥороллорун. Дэрэ көбөргөн ырылар Семен Сидоров, Ленин совхоз Уйбаан Брызгалов мэйэ хэлэнэтэ. Дэрэ майалар уокутугар Иван Брызгаловка ыалдьаххытын наада. Көх шотикта киирэр турар. Команда. Семен Сидоров, Ленин совхоз арендаҕаны астаан ветеран буолар. Семен Сидоров оттон тустар холларыгар күүскэ туста дьыбыта улуус Мээх Хаҥас улууһун кыайыылааҕын үрдүк аатын сүгэ дьыбыта. Онон уруккута бар, хада хамсаныыта инолох үчүгэй. Семен Сидоров балай маһаастаах эбит. Онгомо Иван Бургалов мете балай мөббөх Семен Сидоров отто бээтэ боспут көҥүл тустууга үөһэ Бүлүү оскуолатын иитиллээччитэ буолар. Оттон Иван Брызгалов манныгы хапсыһыытын марын ол сүүрдүк кыайбыта. Семен Сидоров олох стойката өйдөөн намыһах. Бу. Волчу Сидорович. Семен Сидоров сыһыннаах уолта хапсаайды сылдьар. Иван Брызгаловка ыарахан оҕо задача. Биир баал. Семен Сидоров. Семен Сидоров хапсыһыыны кыайан иһэр. Семен Сидоровка бастакы кыайыы баалын биэрдилэр. Мүнүүтэ тохтоҕуна действие оҥоһуллубатаҕына нуччалыытахха бастаан кыһыл кыһыл муннуктан киирбит боҕуска баал биэрэллэр өскөтүн олох лаппа абыйтар абырыйтарбатах буола тэҥ тустууга Дөрөй бамбыргалар дьэ о бэт үчүгэйдик киирэн Ол ошодук атахха киирэн успедавака хаалым бамбыргала бэт түгэнник киирэн дьэ киһитин ыарахан охтордо оҕус түһүү буолла. Киһитэ кыратык туора Иван Брызгалов арый сэрэнэн суллартыахха наада эбит. эчэйии ылла Биир, быһыылаах. биир нога Майа сэлиэнньэтэ хапсыһыыны кыайан иһэр. Дөрө Максим Кемерге карыллар Забровскай Константин киирдэ Колесов Саха уонна Республикатын Константин Колесов ОСАГО киирдэ. спордун маастара, күн тустук Российскай Федерация спордун маастара билигин хараҕа оҕолору эрчийэр, Константин Колесов тустуу кутун илдьэ сылдьар хараҕа киһи уонна кини тустуу Максим тренеринэн Забровский. Максим Забровский Оҕо дьонтон куруук бииргэ улахан тусталлар это уолаттар. Нучалай такой индивидуальный предприниматель. Ол да буоллар Максим Забровский тустуу даҕаны Константин оскуолатын Колесов даҕаны ааспыт дьоннор икки. Мен тренер киши буола дьэн. Константин Колесовыттан Кэтэһэбит. сылларыгар эдэр сылдьан элбэҕи эрэннэрбит эрэл кыымын бэртии Оо, дьэ Константин Колесов атаҕатталла уонна дьэ охтордо. Сылларын кылбар кыайан Икки тустуу маастара билигин оҕолорго бэйэтин опытын үллэстэ сылдьар Константин Колесов. Икки тустуу маастара диэн көҥүл тустуу уонна хапсаҕайдаан тустуу маастара Константин Колесов бэдишэ кыайын иһитистэ. Виталий Иванов. Уонна Саха Республикатын спордун маастара. Хара нэһилиэгэр олорор. Дьэ Иванов Виталий киирдэ Верхоянскайтан төрүттээх уонна Петр Барашков Чурапчы Арылааҕыттан төрүттээх Майа нэһилиэгэр пожарнай службаҕа үлэлиир. Петр Барашков быйыл федерация кубогар Иванов Виталий хапсыспатах олоҕор аапы буолта Петр Барашков инниттэн билиҥҥи кэмҥэ дьарыктана сылдьар бөҕөс. Виталий Иванов оттон Онон дьэ улахан маастар буолар. Туох өссө биллибэт. Иванов Виталий оскуола үөрэнэ сылдьан студент сылдьар сылларыгар бэрт үчүгдүк тустубута. Виталий Иванов ветераннарга таххан баран дьэ үчүгэйдик тустуохтаах диэханыбын хаҥарды таҕыста. Мантан Мэҥэ Хаҥалас чиэһин ветераннар ортолоругар күүскэ көмүскүөҕэ иэммитэрин эбит. Далее она потом хапсыгына билиҥҥи туругун хардары иилээн саҕалыы сылдьар курдук хонно хоннугар урда. Биир баал Виталий Ивановка. Виталий Иванов туһатыгар. Эмиэ тэҥ хапсыһыы быһыытынан дьэ Виталий Ивановка бастакы кыайыы баалын хорунна. Уонна Уйбаан Сильвестров тахсыахтара. Дөрө Петр Барашков. Онно ханныттан эмиэлээн баҕартылыыр. Тохтоһуох курдук. Судьуйа информаторынан Дьулус Захаров дьэ кэлэн үлэлиир бэйэтэ Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх Дьокуускай куоракка олорор. Виталий Иванов дьэ Элбэх улахан күрэхтэһиилэри дьэ судьуйа информатор быһыытынан бэрт Уоттар иккиэн лохтоп истэннэр. кэрэхсэбиллээхтик ыытар. Киниттэн турдахтарына киһи араарбат. Уонна дьэ бу Майа ыһыаҕар специально ыҥырыы быһыытынан кэлэн дьэ күрэхтэһиини киэргэтэ сылдьар. Судьуйа информатор төһө үчүгэйдик ыытарыттан күрэхтэһии Тыҥааһына эмиэ үрдээн күүркэтиллэн үчүгэйдик ыытыллыан сөп. Гера хапсыы түмүктэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Виталий Иванов билиҥҥи туругунан биир нуохсаанынан хапсыһыыны быайа баһайан иһэр. Кини кыайан иһэр. Кинини Петр Барашков билин хайаан даҕаны билиэн наада, хайаан даҕаны кыайан наада. Кини Петр Барашков манныгыр киргеттон. Максим Марков баһайа туппута. Петр Барашков дьэ билигин туора оҥорон наада. Хотторон иһэр аны. Оо, Виталий Иванов дьэ атаҕын ол Дьиннээх хапсаҕа баһын оҥорон тордохтуу күөйэн, кылбар барыганы сулларан кыайыы этистэ уонна Ленин хамаандыгар иккис наадалаах ушкун аҕалла Виталий Иванов, икки тустуу маастара. Ленин хамаандата Майа хамаандатын икки нуга кыайар. Федор Владимиров, Ленин совхоз, Уйбаан Сильвестров, Майа Хеленета. Уйбаан Сильвестров, Майа Хеленета, Уйбаан Сильвестров дьэ гроза авторитетов диэн ааттааччылар эмиэ бэт Бээтин совхоһун чиэһин олох хапсыһар бөҕөс. Кинини утары Саха Республикатын күүстээх маастара хапсаайдаан тустууга Саха Республикатын күрүс. О, ходолох. Итди кират түһэдилээн көрөр. Федор Владимиров. Федор Владимиров кыһыл муннуктан Иван Сильвестров көх муннуктан кисээдэр. Дьэрэ Иван Сильвестров тэбэн көрөр. Тохтоһо. Дьэрэ хапсыһыы салҕанар. Тохтоһо курдук. Күүстээх Павлов Федор Владимиров. Ооккада тэбэн көрөр Иван Сильвестров тохтоо. Оо, дьөрө! Иван Сильвестров бэйэтэ киирбит нуччалыы хаспораһынан атаҕына олуйан охторон кыайыны хорунна бэйэтэ хамаата бастакы очкону аҕалла. Ленин совхоз Александр Андреев Майа сэлиэнньэтэ. Алексей Андреев. Дьэрэ Кенедер Эрик Никифоров киши Алексей. быһылаах таала уота киирдилэр. Эмиэ биир интэриэһинэй киши буолара буолуо. Эрик Никифоров оҕо дьэнимэ тустаах дьылта. Тыгынчы тоҕус тоҕон алта сыллаах төрүөх. О, кода. Алексей Андреев Шабалга тэбэн көрөр. Олорон тоохтоон оһох курдук. Эрик Никифоров үлэлиир. О, Ну, где-то мен көрбүтэ. Күүстээх посечканы оҥорон көрдө. Алексей Никифоров олорон тохтоо. Алексей Андреев. Кенде утарыта тэбилээн көрдүлэр. Биир баал. Эрик Никифоровка. Оккода. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Иккиэн дьэ тутустулар. Yok, дьаатаҕыттан ылыаххыт буолла огома. Иккиэн Уонса ахсаан икки иккигэ. Биир кыайбыттара бэйэтин командатын инники көҥө таһаарыаҕа. Оккода. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Ок. Иккиэн дьэ атахтарынан тэпсэр уоттар эбит. Үөһэ баайынан букка да тэбэн көрдүбүт, тоҕукка да тэбэ хатаатыбыт. Олорон туох тоһо. Эрик Никифоров олох турунан кэбиһэр. Эрик Никифоров оттон кыһыл муннук бу оҕолорго эмиэ шобат хосаадирита оҕо сылдьан ону куһаҕаны оҕотук киисээччи Утарсааччылартан Алексей Андреев хайдах арарый пассивнай курдук Этэн киси. Туохта дирко Ох, уолта хатара чуумпутук киисаадылар ханынан ыксаабаттар. Аргыйдык. Бириэмэ бүтэрэ бии мүйтэ сүбэ үһүн хала. Оо, дьэрэ. Ол ошутун сахалыы тэбинэн кыайыста. Уонна бэдин Майа нэһилиэнньэтигэр үс кыайла ошконоҕалла Алексей Андреев. Уосаах саанде икки үскэ. Дьэрэ Сильвестров. Дьэрэ билинэ интириэһинэй киси олар ол курдук Майа командаттан Анатолий Никитин, Павловскай, Леонид совхоз Кыһыл муннук буолатта быйыл Николай Тарскай бириһигэр олох шүдүк туһунна. Виктор Рассадинныын даҕаны сирэ көрүстэ. Атын даҕаны уолтар кытта бэккэ тэбистэҥҥэ туһунна. Хас даҕаны уолу кыайан оттон эмиэ улууспут Тарскай бириһигэр бастакы миэстэ буоларыгар улахан кыайыы очкотун аҕалталаабыт киһи буолар. Уонна кини утары таҕыста. Майа, бэҕэт хараххыт далыгар улааппыт, ити билин аайы кыайан тахсыбыт Иван Сильвестров төрөппүт уола Юлиан Сильвестров таҕыста. Манчаары оонньууларыгар оҕолорго кыайыылааҕа, оҕолорго республика чемпиона оҕоло. Күөх муннуктан Илья Сильвестров хапсыһайдьар. Анатолий Никитин, Юлиан Сильвестров. Анатолий Никитин кыһыл суочуктаах кыһыл муннуктан иккиэн даҕаны бэт Тустубут улахан таһымнаах күрэхтэһии биһиги улууспутун инникитигэр тоспу хаппыт уолаттар улууспут чэһин көмүскүүр уолаттар тахан хапсаайдаллар. Анатолий Никитин, Юлиан Сильвестров. Юлиан, Илья диэтэхпин, Юлиан. Иккиэн уолаттар биир ыйааһыннар саастарынан арый даҕаны Анатолий Никитин аҕа буолуохтаах биир икки сылынан Бу Ологар дыгар. Анатолий Никитиҥҥа биир баал. Олус сөптөөх баалы биэрдилэр. Көрдөххө. Бу, хонно ханныгар уган. Хапсыйчы балтарай мөтааһа оҕуста. Анатолий Никитин уллээбитин курдук олох харса оҕуллуу сылдьар. Бу. Юлиан Сильвестров тугура токуйдаата табыллар билиҥҥи туругунан. Күүс уох Юлиаҥҥа арый ордук курдук. Ол эрэн дьэ тягучась бу вяз өттүнэн Анатолий Никитин арый даҕаны баһыйа тутар курдук. Дөрө ыархан холболойнаайдыр Юлиан. Оо, дьонно охтордо. Ураскай Дистан Анатолий Никитин. Хада уолу. Абытайды күллээтэ. Онда ки биһи мантык киһэ Владислав Кирожакпыны кытта хадда киисэрин көрөхпүт. Анатолий Никитин дэ олох сүдү күллээн. Отырсаачыдан баһыйа тутта. Уопсай ахсаан дэ үс үскэ. Кибергин ырылар Саха Республикатын хапсаага спордун маастара Караттан төрүттээх Урут 5-6 килэ кисере пула билин аҕа 5 килэ тахан тустааччар Серафим Терентьев уонна декини утара таҕыста Майаттан Иван Борисов дебют төбөрдүк Иван Борисов көрүөххэйин хата хасыы болар Афанасий Борисов Серафим Терентьев төрөппүт уола кыһырдаҕына Серафим Терентьев кыһыран абаран туһуннаҕына киһи баҕарар кыайа сөп киппе оҕус элбэх күрэтиилэргэ дьэ Серафим Терентьев мээ хаҥас улуһун чиэстээхтик көмүскээбит киһи болар Оҕолор ортолоругар Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа, көҥүл тустууга республика хас төгүллээх призера кыайыылааҕа буолар. Олох фанат киһи Серафим Терентьев спорт диэн баран дьэ муннукка таабыт киһи буолар. Кини бигэ төрөөбүт убайа Николай Терентьев оттон ат спордугар Саха Республикатын биир бастыҥ баайааччыта уонна биир бастыҥ жокея буолар. Онон дьэ Терентьевтэр ини биилэр уолаттар биһиги улууспутун эмиэ киэҥ эйгэҕэ күүскэ ааттатар дьоннор буолаллар. Дьэ күммүт көрдө. Халлаан туругун оттон ыһыахха хаамай дьэ бастар погода буолла. Кыратык сипсийэр тыал баар, тыал оонньуур. Күннээх, сөбүгэр былыт кэлэн барар. Дьэ маннык куохтаах ыһыах погода дайа. Ахсаан. Оо, дьөрө, Иван Борисов Албаннан хасамыты Серафим Терентьев кыратык. Биир баар, Иван Борисовка. Дьөрө Иван Борисовка бастакы баалы биэрдилэр. Активно иһин. Серафим Терентьев оттон хара Иван Борисов билин Ленин совхоз. Эчиллэ дьэ киһи. Уопсай ахсааны сүүскэ. Терентьев. Онон дьэ бэйдин хамаанда кыйбыт киһи олох Хин биир хамсана дьааччы куруук Май хамаанда кыайтарар түгэнэ көртүүттэн хотторор, көртүүттэн туоруур кутталларда. Онон эмиэ Онон дьэ хайыр өттүнэн форматын тута сылдьар буолта. Дөрө киирэн көрбүтүн тохтотто. Дөрө хапсайы аҥара түмүктэннэ. Иккис аҥара 2 мүнүүтэ хаалла. Дөрө Терентьев тэбэн Иван Борисов билигин дьэ көбөр таһыгар таһаарыан баҕарар. Күдьэн киирэн баартылыыр. Дьэрэ хапсыһыы салҕанар. Биир мүнүүтэ 20 гынна хаалла. Ахсаан билиҥҥи туругунан 1-0-га Иван Борисов туһатыгар. 2-0 буолла. Сиби баалы Иван Борисов биэрдилэр. Симахатты билинилен надо. 2-0 ахсаанынан хотторон иһэр. Онон дьэ интэриэһинэй хапсыы буолар буолар. Серафим Терентьев оттон улахан опыттаах маастар буолар. Элбэхтэ маннык буолар аньыттан ууттан кураанах тахсыбыта. Элбэхтэ мин көрөн турдахпа 2-3 секунда хаабын кэннэ дьон суллартаабыта. Дьэ быһыыга Иван Хаалла диэн буолла. Бырыыһап олох күүскэ үллүү сылдьар. Туордун көрдөхөттөн омук Хылгыта уонна хаҕа хылгыта сүүрэ дьылларын курдук. Онда саха хылгытаттан хаһан баҕарар уһунньут буолар. Онда билигин Серафим Терентьев бириэмэтэ хаалбыт буолта. Бүтэ күннэргэ. Дэрэ Серафим Терентьев декелер Ленин совхозтар бар готов! Маялар Иван Борисов! Уон күн даҕалла. Уон күн даҕалла, дэрэ. Бөтүсүөрдүк атаҕа балла, дэрэ. Олох, судья информатора пытнадес. Серафим Терентьев! Дьэ, олох. Судья информатор олох. Бартын билэ көрөр эбит, инньэ гынан Серафим Терентьев бүтэһик хөкүндэлэргэ үчүгэй хамсаныы оҥорон дьэ. Серафим Терентьев уонна Ленин хамаандатыгар төрдүс наалла ошкону аҕалла. Дьэрэ билин көбүргэ тахсаллар Иван Филиппов, көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, элбэх төгүллээх оҕолорго республика чемпиона. Билиҥҥи туругунан кини Маа Хаҥалас Павловскайыгар дьэ тренеринэн үлэлии хамсыы сылдьар. Онно кини утары таҕыста Игнатий Прохоров. Игнатий Прохоров Игнатий Прохоров эмиэ улаханнык тустубатаҕа, кини хапсаҕайдаһан тустууга элбэх түһүлгэлэр кыайыылаахтара. Иван Иван Филиппов олус бороскуой киһи тутустар кини бырахсар идэлээх бу. Иван Филиппов кини үөрэнээччилэрэ билин Григорьевскай тустууга Российскай Федерация спордун маастардара буолтулаатылар. Хас даҕаны оҕото иннэ гынан дьэ Григорьевскай тустууга, классическай тустууга уолтара чийбит буолан, бэйэтэ эмиэ уолтарын кытта тэбис тэҥҥэ бырахсар эрэ айдааннаммыт. Көрөн биһи бу. Бырахсыыга киирэ хатыр. Геннадий Прохоров оттон кини бэйэтэ Дөрө Кубик Браунна челлендж Анатолий Скрябин Леонид Сапковун секунданта челлендж бырахта. Толик бар да видео? Бәрі көрөктөрө. Яра билигин Анатолий Скрябин түргэн хостук булан аҕалан биэрэх наада. Дөрө камераны көрөр буоллар. Билин дьэ Камераны көрөхтөрөллүк мен арый миэстэбин уларытыам. Күн утары олорон хаалбыппын гына. Эмиэ хараҥа хосту көрдүтэр. Эрэ уолга бары бэлэмнэдэ. Судьялар көрөхтөрө. Да буолан эрэллэр. Дэ киһи барыта кэлэн үгүлээтэ. Хапсааччылар дьэ били судьула көрбүттэрин кэннэ Дэрэ биир баал. Барытын быһаарыттара. Иван Филипповка. Ахсаанда Эккинолга. Геннадий Прохоров дьэ билигин олох. Дэрэ Протест береманнар Катараннар иккис баалы. Оо, дөрө, Игнатий Прохоровка хатааттыы хатбаналла. Дөрө, огома Игнатий Прохоров бака охтубакка айдар. Бәтин атааттан лаһатыр. Дөрө, иккин ырга ол балайны ажалар. Биддерими атааттан уллар курдук. Игнатий Прохоров аңартан биэрэ айден пока сөйдү көмүскэн айдар. Атаҕаларын тута сылдьан, өрө көтөҕө сылдьан дьэ киһи халыйан да сөп буоллаҕа буолуо. Бары Игнатий Прохоров охтубакка сылдьар. Дьэ, бэйэтин охтороору гынна. Игнатий Прохоров! Да кыайын иһитистэ. Дэр Игнатий Прохоров олох хотторуу балаһыанньата сылдьан атаҕын биэрэ сылдьан дьэ үрдэ сүдүк итиилээхтик көмүскэнэн бэйэтин командатыгар биир очкону аҕалла. Игнатий Прохоров Олох наарлаах кыайаҕалла. Майалар олох кыл мүлчү курапейтан туруорусла. Дәрі билигин. Доо, Виктор Вавилов киирдэ. Виктор Вавилов. Букуйбатах булахына Вавиловтар иккиэлэр онута. Ана Виктор булла булла. Оо, Айсен Спиридонов, Айсен Спиридонов маста дыгынан дьарыктанааччыбыта. Уонна дьэ Виктор Вавилов. Дьэ бу бу хапсыгын арааһа баарар уолу. Айсен! Айсен Спиридонов оттон хапсаайдаах тустууга олох үчүгэйдэннэ. Виктор Вавилов дьэ тустуу оскуолатын ааспыт киһи. Айсен Буланов дьэ мастардааччы быһыытынан иннинэн техника өттүнэн Виктор Вавилов бары Оо, команда Айсен! Атаҕатталан баран Оо, дьэ бэйэ тохтон хаалла. Дьэ бисиэдик атаҕатталла сылдьан баран кэлин тиһэ бэйэ тохтон хаалла. Виктор Вавилов командатыгар кыайыы баалын аҕалла оскуолатын. Виктор Вавилов Наши кисе Виктор Вавилов бүгүн бары хамаандыга кыайыылаах очкону аҕалла. Командалар киирэнэ билин аҕатлыахтара. Иккис эргииргэ төрдүс хапсыһыы ол курдук күбүргэ ырыллар. Горькай совхоз командата уонна дьэ Байкалов совхоз командата тахсаллар. Горькайга оттон бары билэргэ курдук Төҥүлү, Тумул, Тарат, Дойду, Нуораҕана, Балыктаах, Томтор, онтон Байкалов командата олус күүстээх. Ол курдук Табаҕа, Дөрө Өлөчөй, эмиэ еще уота киирдилэр. Бырама, Тиэлиги уонна Чыымайыкы. Онон дьэ иккиэн даҕаны күүстээх састааптаах командалар билигин күөн көрсүөхтэрэ. Көрөбү курдук Байкаловтар федеральнара абытай күүстээх айан буоллахтарына Горькайдар эр дьонноро дьэ таһым хапсаадьыттар буолаллар. Аҕам хастаатык тыллаа ветераннар саҕалылар хапсыһыыны курдук Василий Эверестов, Михаил Горькай, Тихонов Дмитрий Винокуров, Байкалов. Горькайдар биир кыайыылаах куонахтарына Байкаловтар дьэ биир хотторуулаах сылдьаллар. Биир кыайбыт Байкалов. Дьэ бу да принципиальный бит судьялар эмиэ Дьокуускай куораттан ыҥыртаабыттар. Дмитрий Винокуров. Дьэрикиси саҕаланар Василий Эверстов Горькай, Дмитрий Винокуров Байкалов. Аҕа маастаатык тылла битираннар Егин диэтигэр. Бэлэмнээхтэр Захар Дьячковскай, Михаил Тихонов. Биллим. Биллим. Баардын үлэ оҕо. Икки үгүнэ икки көнедиста. Бүтэн Байкалов хамаандыгар кыайыы очкону аҕалла. Көбөргө Захар Дьячковскай. Кыһыл муннук Саха Республикатын аатырбыт хасаадьыта, республика хас да төгүллээх кыайыылааҕа буолар. Уонна кини утары тахсыаҕа республика Аар Дархан аатын хаһаайын үрдүк ааты сүгэ дьыбыт. Биһиги бары убаастыыр киһибит Михаил Тихонов. Михаил Тихонов. Күөх муннук. Михаил Тихонов бэйэтин кэмигэр сылдьа таһаарылаахтык туттубут. Хайарын баҕарас күрэхтэһиилэрин кыайылаан тахсыбыт. Бэтэрээннэргэ эмиэ хапсаҕайчы. Баай опыттаах, холкумманньа хапсаҕай дьэ хапсаҕай. Биир сыыһа хамсаныы тугу баарар оҥорон сөп. Биир бириэмэҕэ бу уолаттар 60 килоҕа уонна 10 килоҕа тустар этилэр. Билигин 70 килоҕа. Михаил Тихонов хорошо чыктаах. Михаил Тихонов дьэ Бакылаатын хаббаан ыллый. Күбүнэн баайа курдук тугунан Арыйа эдэр да буолуон сөп эбитэ дуу. Тэһин баар арабар аһаастаах буолуохтарын сөп. Ахсаан биир нога Михаил Тихонов туһатыгар. Хас биирдии да тахсыы манна олоннорунах киисилэ буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэртэн эһиги истиитигэр алтыс июль алтыс чыһыытыгар Саха норуотун спортивнай оонньууларыгар Бэдьикти хамсанан оҥордо. Нуччалыы таха вокруг своей оси түгэн хапсанан эргиэн ылла. Захар Дьячковскай, Михаил Тихонов. Куоттара кэбистэ. Хана, Захар Дьячковскай күүһүнэн эмэ баһытарбат буолбута. Михаил Тихонов. Захар, бүлүүнү хаалла! Бэйэн сүгүн хаалла, хапсыы дьымтара. Дөрө хапсаайга уонна Ну бирге. Көҥүл тустууга бүтэһик күннэлэр үрдээх баарылаах кулааччылар улаханнык телеэксперкэ гына олох айаах күннэ хаабыгына эмискэ күүскэ хамсанана дьэ элбэх төгүллээх дьэ дьон ыһыыта хаһыытын быт хамсаныыларын оҕоруна дьону охторуна көрбүт түгэннэрэ дьону өйө-санаата хаалбыт буолуохтаах. Араас кулбар кыайыылар бүтэһик өгүндэлэргэ кыайаннар. Дьэ, 14 секунда хаалла диэтилэр. Дьэ, билигин дьоло. Оо, Наҕаа дьоскуоска атаҕын хаббаанылар. Оо, дьэ, Михаил Тихонов дьэ бу. Опыт опытынан иннинэн дьэ бу икки өгүндэ хаалбытын кэннэ кыайда. Михаил Тихонов, Баҕатлаакай. Төбөлүгэр ылар аатырбыт мадьыны. Республика хастатыгылаах кыайыылааҕа Манчаары ньолорун чемпиона Максим Марков, Кыһыл Муннук уонна кини утары таҕыста Сергей Захаров. Икки тостуу маастара Сергей Захаров Максим Марков мастер быһыытын биллэр. Ардагара Сергей Захаров көрө-көрө бажаннартан толлор курдук. Сергей Захаров оттон үчүгэйдик быстакка хайдах тустук булар. Ахаҕа сулуһа хапсайга өрө таппытыгар дьоҕу Сергей Захаров кыаллара эмиэ олох наадалаахтар, эмиэ олох үчүгэй. Киисини бэртэтигин киһи болар. Максим Марков эмиэ Андара мас тардыһарын курдук ньыманан хапсаҕайдыыр. Барыахча барбат, хоттороччу хотторбот. Хапсаҕайдырыгар эмиэ Максим Марков маннык тутуммаан олороччу маһын. Бас ему! Эбиэ бар. Сергей Захаров. Максим, кытаат! Максим да хайа мас бутахта бие бие. Бие бие. Дьэрэ хапсыһыы салҕанар биир мүнүүтэ уон аһы көрдө хаалла. Ахсаан нол бииргэ Сергей Захаров туһатыгар. Синий пассив! Манна кэннибиттэн дьахталлар унаар сүбэлииллэр амалыыллар. Үрдээн быраабаны хапсыгыны билэллэр эбит быһалаах. Ини гын маны гыддьанан ол буота. Максим, кытаат! Максим! Вон қалла хекей, вон! Максим, кытаат! Ағыз қалла! Үш қалла, iki, bir, два! Хорош! Уонна бэйэ командыгар үс кыайда оскуолаҕа Сергей Захаров. Төбөлөгө олороллор Владислав Кисляхов. Дьэ, Владислав Кисляхов. Икки тустуу маастара хаалан Дьокуускай аттаппыт республика абсолютнай кыайыылааҕа Александр Брызгалов. Оо, дьэ, Александр Брызгалов бэйэтэ бэйэтинэ киирдэ. Республика күүстээх хасаачыта Александр Брызгалов Итааннага быйыл маһа таҕыста. Оннуттан дьэ хапсаһарын көрүөхпүт. Нера команда чэйин көмүскээннэр республика араас муннуктары баар спортсменнар бэйэлэрин нэһилиэктэрин совхозтарын чэйин көмүскэ дьалар быһыытынан бу Александр Брызгалов диэн Дьокуускай куоракка олорор. БТО нормативын хамсааһынын республика салайааччыта Владислав Кисляхов. Бэйэтэ Тумул нэһилиэгэр олорор уонна Сильный Төҥүлү пассив! Бал синему! оскуолата физкультура столун үлэлиир. Красный пассив! Судья было! Александр Брызгаловка. Дьэрэ, Оксана Брызгалов кыайар түгэнигэр манна түөрт нолга буолуоҕа. Ол кэнниттэн дьэ Горькайдар эр дьонноро эккирэтиэхтэрэ. Хасыы түмүктэрэ биир мүнүүтэ уон гынна хаалла. Үөһээ Бүлүү көҥүл тустуук оскуолатын иитиллээччитэ Владислав Киселяхов олох хамсанара тохтонурут. Төрдө бес секунда хаалла. Төбөтүн баттыыр, баттыыр. 30 секунда хаалла хаста. Дәрә, ол темистен киси. 30 секунда хаалла. Ахсаамыт үс нолга. Билиҥҥи туругунан Байкалов командата кыайар. Владислав Киселяхов дьэ үлэлиэн наада билиҥҥи туругунан. Командадар дикинеколог. Аны кыйышко надо. Время! Время! Саха Республикатын хапсайга ардахаанын хаһаайына Александр Брызгалов. Байкалов Попов. Эркинин кыайыыны ситистэ Александр Брызгалов. Горкайдар күүскэ үлэлээннэр эккирэтэр былааннаахтар. Уонна балаһанины көннөр таҕыста иһин Саха Республикатын билиҥҥи туругунан тарбахха баттар хамсаадьыта виртуоз хамсанардаах Айаал Лыткин уонна кини олорор таҕыста Байкаловтан Дьулуур Попов. Дьулуур Попов маарынан металлов кэбистэн киирсиигэ кыл мүччү хотторуу хомотутун билбитэ. Билигин дьэ кини утары таҕыста Айаал Лыткин. Опыттаах улахан маастар таҕыста. Бу киирсии кэнниттэн дьэ бэлэмнэниэхтэрэ Владислав Кривошапкин, Василий Кириллин эбиэдиттэринэ киирсии буолуоҕа. Айааллыыркин. Бэйэтин хамаандатыгар очко аҕалла. Горкай холкуос Төрт бииргэ буоллахсан. Ветераннар төрт ветеран төрдүн хоттордулар. Бу эдэрдэр киирэн дьэ балаһыанньаны көннөрө сылдьаллар. Василий Кириллин. Василий Самолон, Савакан кыайабыт. Василий Кириллин кыайар түгэнигэр Байкалов хамаандата тутатына Горькай хамаандатын баһыйан тутууга биир эрэ кыайыылаата Байкалов хамаандатыгар. Уоса тоҕус ыйааһын бар эбит. Эр дьоҥҥо биэс ыйааһын, бэтэрээннэргэ түөрт ыйааһын, уоса тоҕус ыйааһын. Онон билиҥҥитэ Горькай! Горка биир оскуола, анараа команда түөрт оскуола, аны өссө биир ыллаҕына кыайан тахсар. Дьэ Олох кырыһы бырыһыны көрдөрдө уонна кыайыы илистэ Владислав Кривошапкин. Оксана икки төккө. Хара Дьэ Горкайдар чугаһатан эрэллэр икки төккө буолла. Билигин икки төккө буола түстэ. Көбүргө икки тустуу маастара. Эдэрдэр бары кыайдахтарын эрэ Горкай холкуос кыайыыны хорунан балаһыанньа ыарахан. Бэс ыйааһыны эдэрдэргэ барытын кыайыахча ханна ыарахан буолуо. Гумато мастерстволар олох улахан күүстээх састаап буоллаҕына оннук да буолуон сөп буолуо. Көрөххөйүҥ. Семен Кычкин, Михаил Герасимов. Тэбистэн хапсаҕай. Михаил Герасимов бэриллэх паатык албастары бэйэтин оҕолорун оҥорон көрөр. Михаил Герасимов хардара. Красный пасив! Синий! Күөх үлэлээбэт! Дьэрэ, Оксана Бейнога, Сэмэн Кычкин туһатыгар. Михаил Герасимов тибилигин үллээн наада. Асыгы кими доду чугун тахалла. Семен Кычкин оттон эт хаан өттүнэн туораттан көрдөххө арыы буччунардаах, ыйааһынандаан улахан курдук олорон Михаил Герасимов кэнники сылларга кимиэхэ даҕаны күһүнэн улахан массаларга мастерствотунан хоторбот хапсааччы буола сылдьар. Элбэх киһиэхэ миэстэлэһэр уонна спорт маастара буолар олох чугаһаан сылдьар буолта. Дьэ, икки мүнүүтэ хаалла. Ахсаан дьэ биир нолга Семен Кышкин туһанна. Олон баран мүччү тутан кэбистэ. Уоттар олох чувстволара туттар хамсанар хамсыылара олох муҥутуур чыпчаҕын курдук. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Ахсаан биир нолга Семен Кычкин хапсыыр. Оо, дьэрэ, Горка командата үһүс очкотун фурунна. Дьэрэ, красавелер. Ахсаан командага үс төккө. Байкалов эр дьоннора бары Байкалов ытыктабыллаах ветераннар бары кыайбыт постарына Горкай эр дьоннора бары хотон иһэллэр. Дэрэ хасай киирэллэр Евгений Сокуран Сокуров кыһыл муннук икки тустуу спордун маастара уонна кини утары такыга Борис Романов. Борис Романов оттон марын манна киргигэ Юрий Искренний кисита Тризелицкий симпатий диэн баһаарбыппыт. Онон дьэ билигин кини хата киисэрин көрөкөй Софрон Сорунов утарда. Софрон Сопронов Гортай хопхоз. Горкай хопхозуттан билигин туругунан манна киргигэ Майа Хеленетин баһайа туппута. Романов Борис оскуола аһыллар уонна студент аһылларыгар хайыһарынан дьарыктаммыт спортсмен. Огомо кэннии кэмнэргэ МЧС линиятынан илдьэн хапсаҕай күрэхтэһиилэр элбэхтэ дьарыктанан элбэхтэ күрэхтэһэн сылдьар. Онон эмиэ тэһин Ону маҕан бастакы хапсайыытыгар президенческэй симпатия диэтилэр, онон эмиэ мин туора сыһыаннаах буолан инник тустууну көрдөрбүт буолуохтаах хапсайыыны. Сопрон Сопрону манна дьэ зрителлэр бары билэллэринэн улахан ааттаах буолар хапсаҕай дьиэт. Саня Бинога. Вопрос уордата. Команда кутталлаах балаһыанньа биир хоттордо даҕаны Горка забыл хоппоһуттан биир хоттордо да командага бу команда хоттороллор. Ол дьэ хэрэхэчитэр буолуохтаах. Олох арена буолтаахтар. Бүтэһик тугу очкону биэрбит киһи ол киһи буруйдаах буолан тахсан сөп курдук эбит ол иһин аны ичэттэ эмиэ спортсмеҥҥа хайар өттүнэн нууччалыйтаха давление оҥорор буолуохтаах ол иһин ол эрэхэтиэдэр буолуохтарын сөп. Үс миэстэҕэ тахсыбыта. Миэстэ киисигэ хотторбута. Синий пасив! Красный пасив! Борис Романов оттон дьэ Веществотна байтара да олар күһүнэн оҕун олох тебис тэнгэ кисаджа. О, када. Дьэ доҕоор, Тэрээни киси буоллар Софрон Суворов оттон кыайар диэччилэр үксүлэрэ буолуохтаах. Ол Борис Романовка манна элбэх киһигэ дьынарар. Байкалов Попкова хайан даҕаны били манна кыайан наада. Кыйтарар түгэнэ кини куротиттан туору. Ох, дэтэбэт көрөр Борис Романов. Тохтоо. Кыайыыны уһурунна. Дьэрэ, Санте төкө буолла. Дьэрэ, хаамы бүтэһи хапсыы баһара буолла. Командатын инники көмө таһарар хапсыыга нырыллаллар. Бырахым янна буоттар Антон Корякин, Иван Иванов. Марын эме Иван Иванов, Степан Молдоев. Антон Корякин киирдэ. Хапсыһыны баарар. Антон Корякин Харатаҕа спортивнай лицей бүтэрбитэ. Оскуолаһылары эмиэ таарлаахтык тустубут спортсмен. Бииртэн биир мастер. Иван Иванов эдэр уол утарыда. Мастердар тахтатыллар. Сөп туһуохту көрүөхпэй. Антон Корякин хонда ханныктан ылла. Муса тардыан баҕарар. Тоох-тоох курдук. Антон Корякин Иван Иванов. Кимин көрдүүр, моменын көрдүүр. Биба Антон Корякин. Антон Корякин бастык баалы биэрдилэр. Тэн киисигэ чэһирдэ улахан баһаарыны ылар. Бириэмэ бүттэҕинэ биир баалынан хэрэтинэн кыайан тахсан сөп. Онтон Антон Корякин уонна эрэммэккэ алты кыайар иһин дьаныардаахтык киирсэ сылдьар. Давай, Ванька! Спокойно, спокойно, Синий пасип! Тут только локтот. Оуккада. Шөппатах мустамайна атаққа. Спокойно, спокойно, Ваня, спокойно. Дьэ уонна бүтэһик бэйэ оскуону аҕалан хамаандатын кыайыыга тириэртэ онтон кэлээтин. Дьэ эр дьонноро эр дьон характердарын көрдөрөннөр бэтэрээннэрэ бары хотторбуттарын эр дьоннор көннөрөннөр.